Hvað merkir það að fara til guðsþjónustu eða messu á hvíldardegi? Hvað liggur að baki? Sunnudagurinn er jú okkar hvíldardagur. En vissuð þú að sunnudags, hvíldardags, helgihald kirkjunnar hefur með núvitund að gera, heilbrigði og tengsl okkar við lífríkið og náttúruna? Sunnudagurinn er hvíldardagur okkar kristinna manna. Þannig hefur það verið að minnstu kosti í 1700 ár eða allt frá því að Konstantínus Rómarkeisari ákvað það árið 321 eftir Krist. Hann gerir það meðal annars til að greina hina kristnu frá gyðingunum sem héldu og halda laugardaginn heilagan sem sinn hvíldardag og árhundruðum síðar þegar Íslam kom til sögunar þá völdu þeir föstudaginn sem sinn hvíldardag. Það voru Babylóníumenn sem fyrir þúsundum ára ákváðu að það skyldi vera 7 dagar í einni viku og 60 mínútur í einni klukkustund. Vissuðu það? Babylóníumenn á 77. öld fyrir Krist skiptu fyrst mánuðinum nokkurn veginn í 7 daga einingar þar sem helgidagur, hvíldardagur kom í lok hverrar einingar, hverrar viku, sem 7. dagurinn. Egyptar til forna höfðu til að mynda 10 daga í sinni viku. Rómverska heimsveldið hafði 8 daga í sinni viku. En 7 daga vikan, vika Babylóníumannanna, varð að lokum ofan á. Gyðingar tóku það upp, síðan kristnir, íslam og nú má segja að öll heimsbyggðin skipuleggi sína tilveru út frá 7 daga viku. Boðum að hvílast á 7. degi er manninum til góðs. Lífríkinu til góðs. Hvíldardagurinn hefur ekkert með skyldurækni, kvöð eða leiðindi að gera, þó það virðist svo vera í hugum margra í dag í okkar hraða samfélagi. Í Gamla testamentinu má lesa að samfélaginu var ætlað að hvílast á hvíldardaginn, finna sína núvitund, hlaða batteríin, finna sinn innri styrk, endur nýjast. Og þá var maðurinn í mun heilbrigðari tengslum við náttúruna en við erum í dag. Skynjaði sig sem hluta af lífríkinu og er ekki kominn með þá skaðlegu ranghugmynd að maðurinn sé utan við eða ofan við lífríkið. Það átti að hvíla akrana á 7 ára fresti, hvíla skepnurnar, leyfa veiðistofnum að jafna sig. Hvíla sjávarveiðar, fiskistofnana í sjónum og svo framvegis. Ef þeir sem stóðu að iðnbyltingunni á sínum tíma og þeir sem í dag kynda undir okkar nútíma neyslusamfélag, ef þeir hefðu þetta í huga, þá væru við ekki í dag að glíma við loftslagsvána, súrnun hafsins, mengun og hækkun yfirborðssjávar, bráðnun jöklana og útrýmingu þúsunda dýrategunda. Hafið hugsa út í þetta. Að lokinni 5-6 daga vinnuviku kemur helgi. Það er komin helgi, segjum við. Hafið þið pælt í þessu orði, helgi, eitthvað heilagt, nokkuð sem er tekið frá, mikilvægara en hversdags. Virðum helgidaginn, göngum í Guðs hús, tengjum okkur aftur við skaparan, lífríkið, og okkar innra sjálf.